E biri noidde tutule, tuñí ze halotot táiba táko. Tuáñr halot ínoré ek sekenor maze bodoli fare dibo óide Allah. Etolla tuñí yíanoré kucíc goró. Aijja hotá fúno. Tuáñra zinor entezar gorí táikko, tuáñrar bái ende ín gorédde yían, tuáñra fúniyóre kúci ó. Tuáñra zinor entezar gorí táikko, tuáñrar bái ende tuáñralla gorédde yían, tuáñra fúniyóre kúci ó. Allar hañsé sóida foró, ya Allah, añáráre omrong goríyóre dahá, zitaiyóre dahá. Añára zitaiyóre dahá en hoibar cót Allar foroz ziyán asé yían adai goríyóre Allattú maibá de. Nomás foribá dui rakát, maibá de duniyai thiya ham no óibo. Allah hoiyé, lekin tuñí beci nomás foró, beci mago. Beci gorí nomás foró, beci mago. Zeto beci nomás foribá, eto beci magibá, eto beci faibá. Yián sobse best. Etolla tuáñrar bái ende tuáñrar ham gorér. Tuáñrar ham gorér en hoddé ekkán cis nái. Tuáñrattú hátta giyé de ibár maze diyan omrommu tokriban hobon sairgán zita tuáñra. Ekkán ede ki kem 18 nur. Kem 18, kuri edda 18 hoile bole Zamtoli kem. Zamtoli kem tuáñra sulluk óiyo buli ducmon intu dago hoijje. Yián tuáñra mainno né? Yián tuáñra zita, tuáñra zitto dei. Yián tuáñra sulluk óiyo buliyóre tuáñrare Allah diye dei. Yián ekkán yián homman. Héilla fottí kemot maze tuáñra sulluk óiba, ducmon otometik zago foribo. Fottí kemot tuáñra sulluk óiba, ducmon otometik zago foribo. In tuáñra ikká ikká loi zai faro fán, salai faro fán, añí baiththá gorí hoi felaiyum, kiyá tuáñrattú ekká toklif no fanire, baiththá gorí hoi felaiyum. Etolla endilla aró sulluk ó, tuáñra endilla sulluk óiyore ham goró, sulluk no faro utte sole, háli Allar ebadot goijjó, Allah tuáñr dua kobul gore fán. Ebadotor maze ziyán magor yián faibaiyó, jahannamottú basiba, Allar wada mote tuáñra jonnotot zai fariba. Sirif Allah hoddé añár hoiyé de foroz adai goró. Bas. Yián demakot lowa foribo. Arekkán mozar hotá yián ki hoi fare na? Tuáñra bái ende tuáñrar ham gorér en hoiyé de. Entezaror fol miça beci. Zoilla bodoilla ebbere bála battú de, itará kessú no gorér falla, héndilla kessú hotábattára ókkol accíl dilot maze. To tuáñra insanore, musolman zettót ite kalma foijjé, zehón uggúa maincóre munafek hoi no fare. Munafek hon nan, munafek hoi fare, nuwas no fore de itare. Hare? Munafek hoi fare de hare, nuwas no fore de itare. Endilla uggúa hádis asé. Munafek hoi fare, nuwas fore, nuwas fore, nuwas fore bacce niyot bandiyore hisab kitab beggún gore. Allar monti tiyaiyore. Nuwasor niyot bandi hoikká zaiyum, gari hoçé za foribo, mal hoçé faiyum, ki kinnum, ki loiyum, in gore, inore hoi fare, in hádisor zoriya sobut asé. Hailla halde torbiyot ekka gom no. Fóñte arekkán ehón aiyó raitor maze tuáñra. Tuáñra bái inde ham gorer hoiyé de. Hátta giyói de ibát. Boni Bazar, Londung. Londungor gáñtir maze beci Mogore close gorí diye tuáñrar bái inde. Mog, beci Mogore close gorí diye tuáñrar bái inde. Misá hotá, añáttu jonot zaibálla beci acá. Ekká hotá hoilé añáttu jonot zaibálla beci acá, etolla añí beci nuwas foribálla kucíc gorí. Incáallah, foriyum ó sámmeyó. Misá hotá hoiyóre guná ekkán haçaitó niyot nái. Sowab ekkán haçi zaibálla ham innon nái. Tuáñrar bái inde Londungor maze beci ham goijjé. Yián tuáñra mainno. Beci ham goijjé, hoilé beci ham goijjé. Londungor gáñthi ziba asé, iba Mog bagir. Tóile tuáñra te ekka ekka gom no lara, horiccá horiccá gom la. Kiyólla? Fúniyore gáñthi hoódde, manúic ódde cót de cót asé, ítarar gumra 12 zoinna 12 zoinna kansengor asé, añárar bái inde kengori goijjé.